Mga obra kan sarong Bicolanong pintor piguorgulyo na magin sa ibang nasyon. Bistonta siya asin ang sa iyang talento sa istorya ni Charm Rahiles. Germany, Spain, Argentina, France, USA, South Korea, Italy asin Venezuela. Ini nagkapirasa na sa 38 nasyon sa kinaban kung sa inaipahiling kan Bicolana artist ang sa iyang tibay sa arts. Artist of the Year as in honor of participation, kabali sa mga naipuli kaining honra gikan sa mga pigbalehang exhibit. Ang Bicolanang ini, iyo si Maruha Panti, sarong engineer as in international feminist artist na tubong Katanduanes. Sigun kay Maruha, ang sa iyang hilig sa pagpipinta, nagponsanakan sa aki pa. Aming pamilya naman po, wala po palang nagpipinta, ako lang po. Lahat po kasi ng mga kapatid ko, sa music po sila inclined. Sigun kay Maruha, inspirasyon niya sa iyang mga obra and women empowerment kung saan nakaka-relate siya sa ideya kan mga kababaihan na pusog asin panonin paglaom sa buhay. Pigheras man kay nian sa iyang pinakapaboritong obra. Sunset in My Eyes, which is I believe na after sunset, may panibagong umaga. The painting itself is a summary of me from the island girl, an engineer, and a dreamer. Mientras tanto, nagwalat man in inspirational message si Engineer Maruha Panti para sa gabos na mga artist sa rehiyon. Believe in yourself, create for yourself, and be the best fan of your work before anybody else. And this one I truly believe noon pa man, just in case, please always keep in mind that no one colors the world and reflect the lights exactly the way you can. Kay Banan si Carlo Obonita, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia.